Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita ndengkehken Kata Dibata bas renungen PJJ-nta minggu enda. Guna si e, mari ras lebe kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Tuhan Yesus Kristus, ulu kepentaren kegeluhen kami, si ngajari kami, si mpegegehi, si mimpin kami i bas ndalani kerina kegeluhen si mbue erbage si man bentasen kami. Bujur ning kami bas paksa enda, Tuhan, lit waktu man kami guna nengkehken KataNdu, Kata kegeluhen. E maka isikapken kami pusuh kami, reh Kam ku diri kami ngajari kami, gelah isimpati kami KataNdu ipake kami jadi tendang kegeluhen. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sikap kami megiken Kam, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken Kata Dibata enda nina bagenda. Bas Titus bindu 1 ayatna ayat 1 seh ku bas 4. Titus bindu 1 ayat 1 seh 4 nina, Surat enda i bas aku nari Paulus, persuruhen Dibata dingen Rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual, janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah KataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken KataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Terjeng i jenda, temanta nina bas wari enda, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Dalam catatan Wari Pendidiken Penjematen TK PAUD. Perpulungen bas lias ate Tuhan Yesus Kristus. Surat Rasul Paulus man Titus enda, enda surat pengelayasi, surat pastoral. Mbue jenis surat senina turang, tapi enda pastoral. Sekalak pastor, sekalak narasumber, sekalak rohaniawan, spiritualis, ngajari kalak, mereken pedah man kalak, rikutken usia, rikutken cibal, rikutken kondisi masing-masing, si seh buena perbeben-perbeben dalam kaitan. Kadang-kadang lanai sadar si nterem enda perpulungen e, enda enggo bersentuhan, enggo menyentuh, enggo menyinggung, bahkan enggo melecehken nilai-nilai kiniteken keagamaan. Jadi, Titus enda, senina turang tading i Pulau Kreta. Catatenna, i Pulau Kreta mbue pengajaren-pengajaren si la payo. Ibarat pinter ndai enggo narus-narus nggedo. Kai antara lain isingetken i jenda maka perpulungen kalak Kreta enda nterem erban jahat, labo kerina jahat. Engkai maka jahat? Erkite-kiteken lit senina turang paham-paham isme-isme dewa-dewi. Jelma nterem bersandar ku bas pemahamen-pemahamen si la payo ndarami rejekina, masa depanna, kesenangen, keriahen, kemalemen atena bas geluh enda. E maka Titus si nguda enda senina turang nterem ras mbue nampati Rasul Paulus. Bayangken adi Paulus kalak Jahudi, Titus labo kalak Jahudi, ia kalak Junani, nggit nampati orang yang berbeda suku. Adi man Paulus ia mbue nampati, tentu dalam kategori usia si nguda, bas keluarga, bas masyarakat, bas si nterem, ia enda tetap jadi terang di dalam kegelapan, dalam keburamen hidup. Enda ia. E maka Paulus pas ayat terakhir ngatakenca, "Enda anak kinitekenku." Senina turang, antara lain penampat Titus enda isuruh ia ku Korinti, bage pe ku Jerusalem, guna nehken surat. Enda bas Galatia bindu 2 ayatna ayat 1. Bas paksa e labo lit transportasi, jalan kaki, kapal, atau nek kelede, enda ngenca si melias-meliasna. E maka sidah jenda bas ngadapi kerina pengajaren-pengajaren si enggo menyinggung ku bas nilai-nilai kiniteken, sinkretisme, senina turang, mamon-mamon, ilah-ilah zaman modern, enda harus ka iban sebuah pola, sebuah model pengajaren pembinaan iman man masyarakat Pulau Kreta. Antara lain, Yesus ulu keselamaten. Adi enggo ngerana maka Yesus ulu keselamaten, e berarti keselamaten-keselamaten, gegeh-gegeh, kuasa-kuasa, tawaren-tawaren, godaan-godaan yang lain, e gugur. Prinsipta senina turang, kalau ada sesuatu yang baru, yang lama itu sudah batal, gugur bage ia. E maka labo murah perjuangen Titus enda ras Paulus enda. Sebab Titus nguda denga. Engkai maka la murah senina turang, orang muda itu kurang pengalaman tapi harus mengambil keputusan. Anak-anak pe bage kerina, mulai kategori kitik, tanggung remaja, dewasa, permata, seri-seri kerina. Dalam hidup ini orang muda senina turang, anak-anak generasinta dipaksa harus mengambil keputusan tanpa pengalaman. Beda kita ras si enggo dewasa enda, mengambil keputusan dari pengalaman masa lalu. Guru adalah pengalaman terbaik. Kai pe si jadi man banta enggo lit alat bandingta, enggo lit senina turang referensinta, anak-anak lang. Sebab engkai banyak sekali godaan-godaan, banyak sekali tawaran-tawaran yang menarik yang mungkin bisa mengalahkan nilai-nilai kiniteken. Maka bas Yesus ngenca keselamaten. Keselamaten enda senina turang di dalamnya ada rasa aman. Perpulungen kalak Kreta daramina rasa aman tetapi bukan keselamatan. Paulus arah Titus nehken man perpulungen kalak Kreta ras kerinana senina turang, maka yang utama bukan rasa aman tapi rasa selamat. Rasa manenen si darami bas gelar Tuhan enda ndai. E maka perjuangen Paulus enda, perjuangen senina turang Titus enda sulit. Sebab engkai? Kehidupen perpulungen Pulau Kreta enggo berakar. La bagi polybag dakap banci denga pindahken ia kitik denga ku taneh si lebih mejile. Enggo metua mulai ajaran e, enggo metua mulai batang e, enggo metua mulai pondasi enda. Tapi enda sebuah perjuangan man banta, maka dengan pengajaren, dengan pola pikir senina turang, banci ilurusken kerinana. Arah enda ipina perpulungen ndai kerina, sebab ikang deba ndarami rejeki arah nipi-nipi, arah terombo. Inget senina turang, rejeki la kal pernah ibere Dibata alu cara-cara si la payo, alu untung-untungen, judi, alu senina turang spekulasi ras si debanna. Curcur panasndu ndarami pangan rejeki masa depanndu na bas kitab Kejadian. Nterem jelma enggo hidup dalam situasi si enda. E maka labo hanya penolaken. Engkai maka la penolaken senina turang, bahkan perlawanan. mesidah nge nterem kalak bujur, iuru-uru, ipalitken si jahat, ras ikonspirasi erkiteken nehken kebenaran, sementara orang sudah mulai enak dalam hidup yang tidak benar enda. Ini sebuah perjuangan, tapi ula ta mbiar ya. Dibata tetap nge nampati kita, sebab dahin e la dahinta, dahin Dibata nge si dahi. Tentu ibekalina, isampatina nge kita. E maka ngerana kita senina turang kerna pendidiken, pengajaren arah kiniteken. Johannes Calvin ngatakenca nina, reformator gereja abad pertengahan. Maka gereja itu adalah ibu bagi orang percaya. Nande man kalak si tek. Uga kin nande? Pas nehken kasih kekelengen pengajaren senina turang, ia tidak berpedoman kepada perasaan ngenca, tapi berpedoman kepada logika, berpedoman kepada iman, berpedoman kepada pengalaman. Sebab kasih Yesus itu bukan kasih erkite-kiteken hanya faktor perasaan. Orang tua nande ndidik anak, bapa pe. Senina turang hidup ma iberekenna 24 jam. Tanpa harus diperintah, tengah berngi pe dia anak kitik bayi e la pe kemuit dagan batapna. Kai si kurang bas anakku e? Dalah enggo litap. Apai kadi ngandung ia senina turang, la kal terganggu matana medem. Kai pe nirunggu-rungguna la kal terganggu nehken kai pe anakku ndai. Enem kasih Yesus. Jadi senina turang alu teladan iajarina anak-anakna. Alu kata-kata. Anak-anak enda senina turang kan mendeteksi kata-kata dari kata-kata nandena. Adi bayi 0 sampai 1 sampai 2 mendeteksi kata-kata anak itu adalah kata orang tua. Cubaken dage min sitelusuri kata-kata anak-anak ya. Batita bayi bawah 3 tahun, 2 tahun. Malah ia beluh ngataken mama, bapa, ila langsung. Deteksina, adi rusur begina kata mama, bas abang kakakna jabu, perlu ia deteksi ma, ma, ma. Ma bage ia. Bapa pe bage, ba, ba, ba. Uga kin merenda kita erlajar sekolah ngeja. Ngataken budi baik pe bu, B U D I, budi. Alu rusur enda senina turang, enda ertina demonstrasi dalam arti pengajaren pembinaan orang tua man anakna si kitik. Enca tole. Maka kepeken usia emas anak itu adalah 0 sampai 6 tahun, menurut ahli si gelgel. Je masa pembinaan ndai, di sembin ndai masih basah dia, di situlah kita bentuk. Jadi kai ateta, jadi pot bunga ateta, jadi bak ateta, jadi monumen, patung. Jadi kai ateta, usia 0 sampai 6 tahun itu ibarat sembin senina turang pembentukenna. E maka lit ka ilmu yang berkembang menurut ilmu usia. 1000 hari pertama kehidupan anak. 1000 hari berarti lebih 3 tahun kuakap enda. Je masa pembentuken enda. Jadi senina turang pembentuken enda holistik, integral ia, menyeluruh. Labo hanya sana si e, maka adi rusur begina orang tua rende, rende kata Dibata, enda deteksina bas alam bawah sadarna. Bas warina pagi banci kai ia bage. E maka lit ngatakenca, siapa anak itu tergantung daripada orang tuanya. Nina anak enda kam, adi bas ingan kosna sentabi ia. Lo ngo pernah ngelipat selimut, murde je kerina bagi gudang enda kam. La mesere, bage me orang tuana buta. La ndoh-ndohta. Jadi erkite-kiteken si e senina turang sibentuk anak enda alu ngataken bahwa anak enda adalah jangkar kasih sayang orang tua man bandu anak kami, khususnya anak kecil ya. Ibarat kapal ndai kam jangkar pelabuhan cita-cita kami. Anak enda senina turang adalah rudang-rudang. Setuju la setuju, nggit ras la nggit, la berarti lang ersada paksa enda kerina ia harus meneruskan apa yang kita perjuangkan ras si debanna kerina. E maka perlu komunikasi, meningkatkan kecerdasan, ngerana. Lit ungkapen nina senina turang, kalau anak sering dihina, maka dia akan rendah diri. Janah pe sekolah pe bas pergaulan pe rendah diri adi rusur ipekiak-kiak. Adi anak rusur ditaburi dengan pujian, maka dia akan menjadi percaya diri. Enda tergantung uga didiken pengajaren, pembinaan bas rumah. Adi anak senina turang rusur belasken kata-kata keras, maka anak akan berubah menjadi jahat pe bas paksana. Jadi erkite-kiteken si pengajaren agama si ipeseh enda, e maka Tuhan Yesus ngenca ulu keselamatenta. Adi kata Dibata belaskenna kam, la kap pernah lit menyinggung, la pernah lit menyakiti, la pernah lit senina turang menyudutkan orang, la pernah kita banci merawa bage. Apalagi Yesus. Takam pengajaren tentang pedagogis ilmu-ilmu kehidupan enda, uga kata Dibata si isuankenna rusur. E maka, man bentuken si tuhuna bas kehidupan enda, pembentuken usia emas, usia 1000 hari kehidupan pertama ndai bas hidupta. Menimbulkan banyak kecerdasan, ya. Antara lain kecerdasan komunikasi, pola sambung rasa. Enggo kin paksana senina turang, ras enggo nterem ras bahkan hampir enggo kerina warga penduduk kalak gereja bage. Pola sambung rasa enda ertina datang mengapresiasi. Ertina mengapresiasi jenda. Ya. La ntabeh man adi la kam je. Kenapa belum makan, Mak? Pak? Wah, mana bisa Bapak makan kalau kam belum ada, Nak? Enggo pola sambung rasa, anak itu akan merasa dia ini penting makan. Jadi senina turang dia ini melihat dari cara hidup kita. Lit ka memang pola konfrontasi. Enda si berbahaya. Pola konfrontasi senina turang menyatakan kelemahan orang terus. Balas kalak ka kam, ke gua ka kin ning kalak kadungna. Enda la mejile. E maka cerdas emosional antara lain. Cerdas ia emosi senina turang, mungkin ya. Di saat-saat emosi enda beluh ia menyalurkenna. Ukurina kerina. Lit ka spiritual ma fungsi agama enda ertina. Pengajaren agama. Salah sada fungsi agama bas kehidupan enda, e me fungsi rekonsiliasi. Ertina rekonsiliasi enda, anak enda rusur adi lit perbuatenna si la payo, lit pengakunna man orang tua. Aku nai enggo lepak buat sendu, Mak. Jadi, ada sesuatu yang membuat dia merasa jauh dari orang tuanya, dari gurunya, dari siapa, pada temanna. Ngaku ia, "Oh, nggak apa-apalah. Namanya juga manusia, nak, orang lain pun kadang hilap juga." Jadi yang merasa terjauh karena salahna ndai, dekat kembali. Yesus pe bage man dosanta. Alamina kita, kita si doni gelap, Ia si terang surga, jadi ras-ras kita kerina. E maka lit ka ia fungsi penguatan, enda fungsi agama. Kata Dibata, uga fungsi penguatan enda senina turang, fungsi konfirmatif nina. Ertina fungsi penguatan enda adi mehuli ia harus ka kin enda si dukung. Ngajari ia, mengarahken ia gelah semangat ndalani kegeluhen enda. Jadi mbue denga si tuhuna si penting kal man banta senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Enda bas kaitan pembinaan pendidiken anak kitik ras PAUD. La banci lang. Maka lit sekalak filsuf Khalil Gibran nina abad 20 Libanon nari, enggo jadi warga Amerika. Ia seorang filsuf. Ngatakenca bagenda. Mau jadi apa saudara menangis jadi bos, jadi pejabat, jadi orang sukses Anda 20-30 tahun yang akan datang? Tergantung apa yang Anda lakukan di saat ini. Adi sikap ateta, malem ateta, genduari nari enda mulai silakoken bas anak-anakta. Anggaran gereja pe seharusna adi laku salah harus bage. Perbanding lurus pembinaan man orang tua, man dewasa permata daripada ras anak-anak. Sebab engkai? Ia memerlukan banyak biaya, sarana, fasilitas, prasarana untuk menghidupkan kembali. E maka Paulus ngatakenca Titus enda anak kinitekenku. Enda anak teologis, si ertina senina turang, ise pe si mehuli bas geluh enda, ia anak iman bagi kita. Apai ka adi ikutina kata Dibata ajar orang tua, anak kinitekenta kerina enda, anak buah pengajarenta kerina. Terpuji Tuhan, sangap kita kerina bas liasna. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan, bujur ning kami ulihi, kubegi kami kataNdu, terpuji Kam. Pasu-pasu kataNdu ndai Tuhan gelah jadi pergegeh. Gelah tole bereken referensi, kekuatan, penguatan, penopangen man kami. Guna banci tole memfungsiken diri kami, posisi kami, rikutken usia kami, terlebih sebagai orang tua, sebagai gereja, sebagai pengurus. Bereken pendidikan pengajaren agama man anak-anak kami kerina. Gelah alu bage Tuhan Dibata, kerina anak-anak kami enda pas bagi Titus, nggit nampati Paulus, nggit perbuat bas kengudanna, la ertima-tima erpagi-pagi nca aku dewasa nca metua, ambil bahagian. Tentu gereja akan megegeh, gereja pasti jadi pasu-pasu. Terpuji Kam arah kataNdu, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari senina turang kentisik sibegiken vitamin jiwa. Renungen enda ndai pointer urutan-urutan khotbah enda ndai dalam bentuk video show. Terpuji Tuhan, soli Deo Gloria, kerina guna kemulian Dibatanta. Amin. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh.